Ada apa ya? Misi, Bu. Ada paket dari Arab nih untuk Ibu Tuti. Ibu Tuti. Buat Ibu Tuti. Makasih ya. Yaudah, saya pamit ya, Bu. Oh iya. Ya. Ini tukang paket kagak modal banget. Bungkusannya pakai bungkusan nasi, karet 2 lagi. Kayak gue masih kedok aja nih. Aduh, gimana sih cara makainya? Lagian laki gue, bukan yang ngirimin mas batangan kek, malah HP kayak gini yang dikirimin. Mana gue kagak ngerti lagi. Gimana cara makainya? Nanda, Nanda, kemana tuh anak? Apa sih, Ma? Manggil kenceng banget kayak habis menang undian. Undian pala lo. Nih, Apa? Ajar gue main HP. Gue kagak ngerti dari tadi. Iyalah, nenek-nenek gegayaan, biasa megang talenan sama ulekan nih. Nanda ajarin. Aduh. Bapak lu. Orang gue minta dikirimin mas batangan malah dikirimin HP. Biar Mana apa? Gua ngerti. Katanya biar bisa apa tuh namanya? Video call. Antuh. Sini sini. Nih Nanda ajarin caranya begini. Tuh, gampang kan? Oh, ternyata gampang ya? Mau udah ngerti sekarang? Udah ngerti. Sama sekalian tuh buatin apa tuh yang yo yo yo. Yo, Yang top. Iya tuh yang bisa lihat video orang. Emang mau lihat video siapa sih? Video teman emak lah. Teman emak yang di apa tuh namanya di Bas Studio. Orangnya lucu. Kalau nggak percaya lihat aja dah. Coba. Ini Mak, Nanda udah downloadin. Caranya kayak gini kalau mau buka. Tadi mau nyari apa? YouTube apa namanya? Channelnya? Bas Studio. Oh, Bas Studio. Nih caranya gini tuh. Ini. Tuh kan? Oh, ini videonya. Tuh, lucu kan teman emak? Bilangin. Gokil, Mak. Iyalah. Sama sekalian tuh katanya suruh subscribe apa subscribe? Subscribe, Mak. Ya, tuh udah tuh. Ituin. Udah. Mak udah ngerti kan sekarang? Udah sih kayaknya udah ngerti. Ya udah. Ya udah. Nanda pamit dulu ya. Nanda mau main ke rumah temen. Mana lo? Biasa, Ma, anak muda kayak nggak kena muda Jangan aja. lama lo, jangan Iya. malam-malam lo. Awas lo jangan malam-malam lo. Hati-hati di jalan. Daripada gue bengong sendirian, mendingan gue selfie-selfie dah. Kali aja gue kelihatan cakep. Coba ah. Kok muka gue kelihatan gendut di sini? Katanya kalau foto di sini bisa bikin kurus. Tapi kata temen gue kalau itu bisa di crop. Coba ah. Kali aja bisa bikin kurus. Assalamualaikum. Salam. Ma, ngapain? Kok HP dipisoin sih? Mau nge-crop foto. Katanya kalau selfie kelihatan kurus bisa dipoto. Bukan begitu caranya, Ma. Ah, susah ah ngomong sama bumbu dapur. Suwe lo. Dasar anak kurang ajar lo. Iya, maaf, Ma. Ini. Udah. Ini sih Bu, ada paket dari Arab. Tahu Bu? Elah. Mesti sampai di sana sih. Kayak karet dua. Kayak gue mesen kredok aja. Jangan jalan lu sini. Oh, iya. Sini aja ya. 3, in action. Nanda! Nanda! Mana sih anak? Panggil kagak nyaut. Aduh, apa sih Ma? Manggil kenceng banget kayak main. 3, in action. Jangan malam-malam, jangan malam-malam ya, bener ya. Nah. Duh, tadi bilang itu. Waduh, gede banget. Ya Allah. Waalaikumsalam. Oh, gimana sih? 3, in action. Emak ngapain? Kok handphone dipisoin? Mau foto. 3, in action. Udah ngius, udah nggak ngius kan ya? 3, in action. Emak ngapain? Kok HP dipisoin sih? Mau foto. Katanya bisa dipisoin kalau di foto. Gua lupa tuh. Emak ngapain? Kok pisau? Deh, pisoin. Aduh, bukan begitu caranya. Ah, susah. Kenapa semuanya masih di sini? Aduh.